Hola nuevamente, este es el taller número 2 del módulo de ginecología y obstetricia en su modalidad virtual. Mi nombre es Samantha Almaguer y esta vez les hablaré sobre las maniobras de Leopold y la auscultación del foco fetal. Las maniobras de Leopold forman parte de la exploración obstétrica. Con ellas se busca identificar los diferentes componentes de la estática fetal. En pocas palabras, conocer el conjunto de relaciones del feto sobre sí mismo y con los diferentes puntos de interés que se tiene con la madre. Estas maniobras tienen un mayor valor semiológico a partir de la semana 32 de gestación. Para realizar las maniobras de Leopold es necesario que la gestante se encuentre cómoda y acostada, en posición supina con el abdomen descubierto. Recuerda realizar tu correcto aseo de manos. La primera maniobra de Leopold permite identificar el polo fetal que ocupa el fondo uterino y así determinar la situación, que puede ser longitudinal, transversal u oblicua. Y la presentación, palpando el polo fetal, este puede ser cefálico o podálico. Se efectúa desde el lado derecho, mirando hacia la cabeza de la paciente, utilizando la palma y el borde cubital de la mano, con los dedos apuntando a la cara de la paciente. Se identifica el fondo del útero y se palpa el polo fetal. El polo cefálico es más pequeño, duro y pelotea en el fondo uterino. Esta es una presentación podálica, mientras que el polo podálico es más ancho, blando y no pelotea. Presentación cefálica. Si no se detecta ningún polo en el fondo uterino, se concluye que el feto está en situación transversa. Segunda maniobra de Leopold. Para identificar la posición fetal, se efectúa desde el lado derecho y mirando hacia la cabeza de la paciente, mientras las manos del examinador se deslizan desde el fondo del útero hacia abajo, siguiendo las partes laterales del abdomen a la derecha e izquierda del útero. Se identifica el dorso fetal en una superficie lisa y convexa, ubicada en uno de los costados, y del lado opuesto, nódulos pequeños que corresponden a las extremidades. Tercera maniobra de Leopold, para identificar el grado de encajamiento. En esta maniobra se palpará cuán metida está el polo fetal en la pelvis. Se efectúa desde el lado derecho y mirando hacia la cabeza de la paciente, colocando la mano derecha sobre la sínfisis púbica, percibiendo el polo de presentación fetal. Podemos determinar 3 niveles. Flotante. El polo fetal se mueve libremente. Si está encefálica, se puede verificar el peloteo de la cabeza fetal. Fijo. El polo fetal está insinuada en la pelvis. Es posible palparlo. Si está encefálica, ya no es posible verificar el peloteo de la cabeza fetal. Encajada. El polo fetal está completamente metido en la pelvis, logrando palparlo con dificultad. Se estima que cuando la presentación está encajada es porque el ecuador de la presentación, es decir, el punto más ancho, ya pasó el estrecho superior de la pelvis y el punto más prominente de la presentación ya está a nivel de las espinas ciáticas. Otra maniobra de Leopold para detectar la actitud fetal. Se efectúa desde el lado derecho y mirando hacia los pies de la paciente. Se identifica la flexión del polo cefálico ubicado en la pelvis materna, deslizando una mano sobre el dorso fetal hacia la pelvis. Esta maniobra es útil en presentaciones cefálicas y permite determinar el grado de flexión de la cabeza fetal. Deflectado, cuando la mano se desplaza por el dorso fetal y choca con la nuca. Flectado, al contrario, si la mano llega a la pelvis sin haber chocado con la nuca del feto. Auscultación de latidos cardíacos fetales. La auscultación es posible mediante el uso de Doppler obstétrico en embarazos mayores a 12 semanas o del estetoscopio de Pinard en embarazos mayores a 20 semanas, para lo cual es necesario conocer el foco de auscultación máximo. En embarazos menores de 20 semanas se encuentra en la línea media infraumbilical. Entre las 20 y 28 semanas, el foco de auscultación máxima se encuentra sobre el ombligo, en situación paramediana. Después de las 28 semanas, se identificará el foco de auscultación máxima gracias a las maniobras de Leopold.
El foco de auscultación máxima se encuentra donde estimemos se encuentre el hombro del feto, lo que en la presentación cefálica suele estar bajo del ombligo, en situación paramediana y a la derecha o izquierda según esté el dorso fetal. Uso de Doppler obstétrico. Se aplica una gota de gel para ultrasonido en el transductor Doppler. Se apoya el transductor sobre el abdomen materno en el foco apropiado, presionando suavemente para evitar hacer ruido. Se enciende el aparato y se ajusta el volumen. El transductor se inclina lentamente en varias direcciones hasta oír los latidos. Uso del estetoscopio Pinar. Se coloca la parte más ancha del estetoscopio en el foco de la auscultación máxima. Se aplica el pabellón auricular sobre el extremo opuesto del estetoscopio, presionando suavemente. Se quita la mano de modo que el estetoscopio quede presionado sobre el abdomen materno y el pabellón auricular. Con el silencio ambiental necesario, es posible detectar los latidos cardíacos fetales y medir su frecuencia en un minuto. El rango normal es de 110 a 160 latidos por minuto. Damos por finalizado el segundo taller. Gracias por ver el video.